cumu sè? È cumu sò? Oh, beata Santa Lucia mia, hai vistu? Vecu quasi chì sò ceca. È po mia, ùn mi tene mancu più, mì. Ùn aghju mancu più a vita di campà, lascia corre. Magari, allora, curaghju, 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 un cornu sicuru. À quali grazia chì tù fai una Maria, tù abiti cù mè casella. Insemi, Orsu Paccia, ricurdemi u tempu d'una volta, è po di la fracassa suppa cusì bona. Hè vera, hè vera. Mi pare di cunnosce a suppa di a tinta di me mamma. Eiu, va bè, qual hè stu zitellu vicinu à tè? Sò eiu, zì Margarita, Pitrarè, sò ghjunta à passà a ghjurnata cù u me nannu. Pitrarè! Oh, ma allora, cum'ella hè granda! Grazie, chì tradimentu chì tù faci! Ma sà, ciò chì tù faci in stu mondu ùn sarà micca scurdatu di l'altru. È po una sera, sarà cù tù, cù mecu, è sà, ti cuntarà ciò ch'ella hà passatu di mamma. Oh! Chì mamma hà fattu, eh? Quandu si ne falava di notte, quandu in bicicletta, i calzuletti carruti. Oddiu, allez, falli quandu tù voli. Cumu ne parlà? Chì m'hà fattu passà di guai, oh! Cumu ne parlà? Ùn a cunnoscu micca sta passata. Ma babbitu, quandu era zitellu, era cusì nervosu chì a notte traparlava. Allora, u duttore Branchini, bon'anima, chjamaiamu u duttore di i poveri, hà dettu, dicu, dallu un cutulu à l'aria pura chì l'avaria fattu bè. Ci ne semu cuidati in a noscia casa paterna per 3 mesi sani. 3 mesi sani? Tantu chì hè statu megliu. Ah, diceraghju chì hè statu appena megliu, iè. Avà chì ci pensu, babbu sarà sempre sunnambulu. Cosa chì ti face dì quissa? Perchè ogni tantu, a notte, s'arrizza pianu pianu. Oh, è eiu